I-SABC ibihleli ingenabhodi yolawulo ukusukela ngo-Okthobha walo nyaka uphelileyo. Loo nto idala imingeni ngokuba eli jelo losasazo alikwazi ukuzibophelela kwiinkqubo zokuphucula ubuxhakaxhaka ngaphandle kwebhodi yolawulo eza kuphehlelela ezo zigqibo. What is at stake being that financial sustainability of the SABC, the ability of the institution to deliver on its mandate, and the institutions incurring massive financial losses, the continuation of the situation affecting it is an ongoing concern. Also, putting in at question the issue of revenue generation plans that cannot be approved. UGungubele uhlaba ikhwelo kule komiti ukuba iqwalasele imbalelwano kamongameli ngokukhawuleza okudibene nokungxama. The biggest wish is that all the processes that are pertaining to the completion of the finalization of the board could be finished on time. Kusenjalo, uGungubele uthi uza kuchitha ezi veki zimbini zizayo ehambela onke amaqumrhu aphantsi kwakhe ezifanisa nomtshakazi kweli sebe. Bulelani Philip, SABC News, ePalamente.